Hún sest hérna hjá mér, Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, vertu velkominn. Takk. Ég vil byrja á því að fara kannski yfir þessa þungunarrofs umræðu alla saman. Þetta varð á endanum ansi svona hatranlegt þegar máli var afgreitt og, hérna, og stórir í fjöllu hjá andstæðingum þeirra breytinga sér áðist var í og umræðan var greinlega mjög svona tilfinningalegum nótum. Mm. Af hverju var þetta svona mikilvægt skref að fara í það að uppfæra þennan lagabálk og, að auka tíman fyrir þungunarrof til 20. annara viku? Mér finnst það kannski í raun og veru augljóst að, þetta var breyting sem að var löngu tímabær vegna þess að í gildandi lögum eða, þeim sem að þá voru gildandi þá var í raun og veru sjálfsákvörðunarréttur kvenna ekki fyrirliggjandi, heldur þurfti að vísa til nefndar til þess að fá niðurstöðu máls þegar að var liðið á meðgönguna. Það var það rætt á sínu tíma þegar í upphafi 8. áratugarins að, sjálfsákvörðunarréttur kvenna ætti að vera kjarni þeirra löggjafar á sínu tíma. Það var í raun og verið brotið á bak aftur og var búið til einhvers konar málamiðlun sem að fól það í sér að, nefnd þyrfti að koma að. Ég hef verið þeirra skoðunar alla tíð og, ég held að það gildi um kvennahreyfinguna almennt að, þetta sé hafi í raun og verið baðsins tíma strax og löggjöfin var til 1975. Það eru 44 ár síðan. Þannig að þegar ég kem að borðinu sem heilbrigðisráðherra þá var í raun og verið tilbúið frumvarp eða drög að frumvarpi sem átti þá forsögu að það hafi verið knúið dyra í mjög langan tíma í velferðarráðuneytinu, núna heilbrigðisráðuneytinu. Það og það var í raun og veru af hendi kvensjúkdóma og fæðingalækna að það þyrfti að uppfæra þessa löggjöf og Kristján Þór Júlíusson þá heilbrigðisráðherra kallaði saman nefnd til þess að búa þessa skýrslu til og leggja til breytingu og, sú skýrsla lá fyrir þegar að, henni var skilað til Óttars Proppé á sín tíma og þegar ég kom á borðinu og sem feministi og, baráttu kona fyrir jafnstöðu kynjana, þá fannst mér þetta algjörlega innboðið að fara í þetta mál. En að því þú spyrðum það að umræðan hafi verið hatrum og hún hafi verið erfið, þá erum við í raun og verið að færa þessa löggjöf upp til nútímans og, styrkja stöðu kvenna á sama tíma og löggjöf, ekki bara í löndunum í kringum okkur, heldur líka í Bandaríkjunum, er í raun og verið að toga í hináttuna. Mm-hmm. Þannig að áskorunin var, má ég segja, ennþá meiri vegna sem við erum ekki á frjálslyndi spilgju hvað þetta var það núna, heldur, kannski akkurat að, vinna á móti afturhaldsspilgju. Það var dálítið tákarænt að ja, daginn eftir að þetta er samþykkt hér á Íslandi, þetta skref að, fara í frjálslyndari átt varandi þessa hluti, þá er samþykkt þessi breyting í Alabama sem raunverulega gerir fóstureyðingar nánast ólulegar í því ríki. Já, það gerir það og, konur sem eru í þessari stöðu þar þurfa að, takast á hendur mörg hundru kílómetra ferðalög til þess að geta fengið eðlilega heilbrigðisþjónustu í kringum þungunarrof. Þannig að ekki síst þess vegna var þetta mikilvægt og, stuðningur við frumvarpið varð þegar öllu var á botnin hvolt mjög mikill og, umtalsvert meiri heldur sem nemur svona venjulegum stjórnarmeiri hluta því að stuðningurinn var 40 atkvæði. Forsætisráðherra sagði í sinni ræðu að hún var í hlynnt í að hafa þetta raunlega ótímabundið þennan frest. Hver er þín skoðun á því? Ég taldi rétt að leggja máli fram eins og það hafði verið lagt fram af nefndinni. Í Kanada er engin tímamörk og það var vegna þess að, það í raun og verið fjall fyrir dómstólum á grundvelli mannréttindasjónarmiða, mannréttinda móðurinnar eða konunnar sem, sem að er þunguð. Að, þau mannréttindi mætti ekki skerða, þannig að en þetta var niðurstaðan hjá okkur og ég stend með henni. Þar sem hefur verið stigið svona skref að, víkka þennan ramma, eruðu með tölur sem sína fram á það að það voru ykkur aukning eða samdráttur í því að fóstur ykkur framkvæm? Nei, í raun og veru þá virðist þetta hafa virkað þannig að þegar að fresturinn lengri, að þá virðist svo vera sem að, tíðnin aukist ekki síðar. Þar að segja að þetta verður ekki til þess að það verði algengara að, þungunarrof sé framkvæmt seint. Heldur jafnvel þvert á móti þannig að, og það gildir bæði í Hollandi og það sem eru 22 vikur eins og hjá okkur núna og 24 vikur í Bretlandi. Þannig að við sjáum í raun og veru að tölfræðin segir okkur það og meir segir Kanada þar sem mörkin eru engin að það er ekki til þess að, þungunarrof sé framkallað síðar. Nú var það þannig að
nokkrir þing með sjálfstæðsflokksins greiddu atkvæði gegn málinu þrátt fyrir að stjórnarfrumvarp var að ræða meðal annars formaðurflokksins sem óvenjulegt að formaður stjórnarflokks greiði atkvæði gegn stjórnarfrumvarpi var þetta mál erfitt innan ríkisstjórnarinnar voru átök við ríkisstjórnarborðið það? Nei, það var það í raun og veru ekki og ég held að ástæðan hafi verið svo að þegar ég kynni málið sem stjórnarfrumvarp til að byrja með þá kynnti ég það við ríkisstjórnarborðið sem mál sem að ég gerði ekki kröfu til þess að allir stjórnarþingmenn gengju að borðinu eins og gildir að jafnaði stjórnarfrumvörp vegna þess að ég áttaði mig á því þá þegar að málið væri mjög gjarnan þvert á flokka og þvert á pólitíska skoðanir jafnvel. Það síðan þróaðist með þeim hætti í þinginu að niðurstaðan þannig að það eru 5 stjórnmálaflokkar sem að standa heilir að málinu, að samþykkt málsins. Þar að veru 2 stjórnarflokkar og 3 stjórnarandstöðuflokkar og ég held að það sé líka svolítið einstæmi í því hvernig land liggur í lok atkvæðagreiðslu. En ég held að sko þetta mál sé þeirra gerðar að það verði aldrei fyrst og fremst stjórnarfrumvarp þó að það sé hér lagt fram af heilbrigðisráðherra. Ég kynnti málið fyrir þingflokki Sjálfstæðisflokksins og þingflokki Framsóknar áður en að ég mælti fyrir í þinginu og raunar líka einhverjum stjórnarandstöðuflokkum vegna þess að ég vissi að þetta mál ætti sér breiðari stuðning heldur en sem nemur okkur í ríkisstjórninni sem að stöndum með málinu. Það komu allskins sjónum fram ákvörðunarrétt kvenna til þess að rjúfa þungun í þessari umræðu. Meðal annars var skilja en minni hluta áliti í velferðarnefnd sem áhersla var lögð á rétt kalla að koma þessari ákvörðun. Orðféllu í pontu Alþingi að verið var að drepa börn í móðukviði. Þingmaður kom í sjónvarpsþátt og sagðist hafa upplýsingar og það að konur var að binda enda á þunganir vegna hvers kyns fóstrin væru. Ég meina, kvenfrelsi hefur verið einu svona megin stoðum í þinni pólitík alla tíð. Hvað fannst þér þessa umræðu? Þetta hlýtur að hafa svona tekið pólitískt á, Já. Að hlusta á þetta með þessum hætti. Já, hún gerði það og mér fannst dapurlegt að við skulum vera að upplifa það á árunum 2019 að sé tala með þessum hætti. En þetta endurspeglar náttúrulega ákveðna pólitíska sveiflu sem í löndunum í kringum okkur sem að er svona ákveðið íhaldsamt öfgahægri sem að náttúrulega stendur að jafnaði líka gegn kvenfrelsi. Og við sjáum það þar sem að verið að leggja til jafnvel í löndunum í kringum okkur að draga úr réttinum til fóstureyðinga og ganga með öðrum hætti á rétt kvenna til sjálfsákvörunarréttar. Þannig að þetta er endurspeglar í raun og veru ákveðið pólitískt bakslag í íslensku stjórnmálum af því að við höfum verið held ég að jafnaði þeirra skoðunar að við vildum standa með þeirri sjálfsmynd íslenska stjórnmála við stæðum framarlega á heimsvísu í kynjajafnréttismálum og þarna þessar raddir voru náttúrulega toguð algjörlega í hináttina. Viðnámið var töluvert náttúrulega þegar vorum að vinna þetta mál og þess vegna kannski niðurstaðan ennþá mikilvægari og pólitískt ennþá merkilegri. Ég ætla að skipta þessu kús og ræða þess við nýja heilbrigðisstefnu stjórnvalda. Getur þú kannski svona til að byrja með sagt mér hvað felst í þessari heilbrigðisstefnu? Nú hefur ekki verið eiginlega einn gild heilbrigðisstefna í gangi bara frá 2010 eða eitthvað slíkt. Já, og í raun og veru þetta í fyrsta skipti sem við erum með heilbrigðisstefnu sem Alþingi að ljúka afgreiðslu sinni á. Þannig að við erum í raun og veru með ekki bara heilbrigðisstefnu sem stefna ráðherra í málaflokknum, heldur stefna sem Alþingi hefur fengið til umfjöllunar og að afgreiða, vonandi núna alveg næstu dögum og komið nú þegar á dagskrá þingsins síðar umræða hófst í gær. En umræðan orkupakkan ruglaði það aðeins en við vonandi klárum að koma því til atkvæða núna alveg á næstunni. Og það sem að við erum að gera þarna, eins og þú bendir á, er það sem er kannski mikilvægast að skrefi númer eitt er það að það sé til þá heilbrigðisstefna yfir höfuð á Íslandi. Hvað felur þessi heilbrigðisstefna í sér og hvaða breytingar felur hún í sér og hefur hún í för með sér fyrir heilbrigðiskerfið á Íslandi? Það má kannski segja að í fyrsta lagi að þá felur hún það í sér að við erum þá komin með ramma utanum íslenska heilbrigðisþjónustu sem er rammi sem er sambærilegu við það sem gerist á Norðurlöndum. Það er að segja að það er skýrt
hvað er gert á hverju stigi heilbrigðisþjónustunnar, hvað felur í sér, hvað felur heilsugæslan í sér, hvað það sem að háskólasjúkrahúsi gerir, hvernig göngum við til samninga í heilbrigðiskerfinu, hvað áskoranir eru við að eiga við varandi mönnun, hvernig með vísindastarf og framtíðarsýn, hvernig með verkaskiptingu milli einstakra aðila í kerfinu og svo framvegis. Þannig að þessi heilbrigðisstefna fyrst og fremst sameiginleg sýn okkar, þar að segja alþingis, heilbrigðisstofnananna og þeirra sem að sinna heilbrigðisþjónustu á þennan ramma, hvernig, hvert utanum haldið Það hefur verið fundið að því að það sé ekki fjallað þarna um aldraða og það sé ekki fjallað um sjúkraflutninga og það sé ekki fjallað um eitt og annað. Og það svona, þetta gagnrýni höfum við að það sé ekki vantið svona í ákveðna heildræni í stefnunum. Já, kannski. Að hún ná ekki yfir alltaf þá málaflokka sem eiga að falla undir já, að mati þeirra sem gagnrýni. Já, kannski frekar það að það sé ekki fjallað um í raun og veru allt sem að heilbrigðisþjónustan tekur til. Og það í raun og veru vegna þess að þetta rammi fyrst og fremst. En í kjölfarið fylgir síðan aðgerðaáætlun fyrir 5 ár í senn sem að ég mun leggja fram og í raun og veru bara tilbúin núna í ráðuneytinu fyrir fyrstu lotu, þar að segja aðgerðaáætlun fyrir fyrstu 5 árin. Og þá erum við farin að brjóta þetta niður á einstaka aðgerðaþætti og farin að tala um heilbrigðisþjónustu við aldraða eða sjúkraflutninga eða eitthvað slíkt sem að í raun og veru þeir málaflokkar sem að við þurfum virkilega að reyna að ná betur utanum. Það eru tilteknir þættir þjónustunnar sem að eru brotakenndari en aðrir og þetta meðal þeirra og þegar að stefna liggur fyrir og ramminn liggur fyrir að þá getum við haldið áfram að smíða inn í hann og þessi rammi í raun og veru sambærilegu við það sem við sjáum á Norrlöndum. Þú hefur auðvitað verið gagnrýnd fyrir það og sérstaklega þeim svona sem starfa í heilbrigðiskerfinu á einkahliðas það svona að vera í sókn gegn þeirri hlið kerfisins. Þú verðist nú gangast bara ágætlega við því að þú sérst þeirra skoðunar að stoðunar eigi að vera í opinberum rekstri. En ef við horfum á þetta kannski út frá öðrum sjónarhorni, þannig eru 240 miljardar á ári sem ríkið fer í rekstur heilbrigðisþjónustu, erum við að nýta þessa peninga nægilega vel? Eru svið þarna sem við erum að setja peninga inn á þar sem við getum fengið betri nýtingu fyrir fjármununa sem fara þangað hvort sem það í opinberu með einkarekstri? Já, það ekki nokkur spurning. Og einn kaflinn í heilbrigðisstefnu fjallar sérstaklega árangur og gæði vegna þess að við þurfum að gera miklu betur og ekki bara í opinbera kerfinu heldur líka hjá þeim aðilum sem við erum að kaupa af heilbrigðisþjónustu í því að við séum með einhverra mælikvarða á árangur og gæði í þjónustunni og við þurfum að vera með gæða viðmið sem eru sameiginleg fyrir allt kerfið og allir og nú það komið, það að segja ég og landlæknir við höfum skrifað undir það að það verði innleitt gæða áætlun í öllum veitendum, hjá öllum veitendum heilbrigðisþjónustu og þá það sama hvort að það einyrki út á markaði sem með samninga við Sjúkratryggingar Íslands eða hvort að það Landspítali. Það þurfum allir að skila því upp á punkt og prik og að því að þú spyrðu hérna mína afstöðu til opinbera kerfisins. Opinbert heilbrigðiskerfi í raun og veru grunnurinn að íslensku heilbrigðisþjónustu. Þannig hefur það verið og þannig það búið í allri löggjöf og líka í lögum Sjúkratryggingar Íslands. Það sem sérstaklega kveðið á það að það sé óheimilt að gera samningar sem að geta mögulega vegið að stoðum opinbera heilbrigðiskerfisins. Og í þeim löndum þar sem að kerfið öruggast og best og þar sem jöfnuður mestur sem eftirsóknarvert, að þar opinbera kerfið sterkt, þar á Norðurlöndunum. Þar sem að mismunun mjög mikil, að þá erum við með mjög blanda kerfi og meira segja þannig að einkaðilar eru allsraðandi á þeim markaði. Þannig að ég í raun og veru að fara bæði að þessum megin tóni í lögum, minni samfaringu og svo líka því sem að almenningur hefur sagt í skoðanakönnunum ítrekað. En þú þekkir þessa umræðu það að það eru biðlistar eftir ákveðnum tegundum aðgerða og það eru einkaaðilar sem framkama þær aðgerðir sem biðlistar eru eftir og þú ert sögð ekki hafa vilja til þess að semja við þá aðila til þess að vinna á þeim biðlistum. Hvernig horfir sú umræða við þér? Er þetta rétt mat hjá gagnrýnendum að setja fram svona hefur einfaldlega ekki vilja vegna sem þú meiri trú á opinbera kerfinu en einkakerfinu? Eða hérna okkur aðrar ástæði fyrir því að þessi staða kemur upp og þessi umræða sífellt að koma aftur? Já, og hún kemur aftur og aftur upp og núna býð ég eftir úttekt frá embætti landlæknis þetta 3 ára biðlista átak sem 16 til 18, þar sem hún settir fjármunir í það að ganga á biðlista, stytta biðlista eftir tilteknum aðgerðum. Og ég á vona á raunar bara strax á morgun held í drögum að úttekt frá embætti landlæknis á
því hvernig þetta hefur gengið. Ég meina, hefur okkur áunist í því að ganga þessa biðlista og það ýmislegt sem bendir til þess að aukið innflæði á listanum sé í raun og veru að koma í veg fyrir það að við höfum sko, í raun og veru náum í skotta okkur sjálfum. Mm. Við sjáum það í erlendum tölum að spár aukningar til þessi liðskiptaaðgerðum eru gríðarlega alvarlegar og það aukning sem að við þurfum bara að velta fyrir okkur núna hvernig við eigum að koma fyrir inn í kerfinu. Hvort að það mín pólitíska afstaða eða eitthvað annað sem að gera það verkum að ég hef ekki þegar samið við einhverja tiltekna einkaðilega til þess að koma inn í þetta. Þá það fyrst og fremst vegna þess að mér ber samkvæmt lögum að gæta að því að slíki samningar ruggi ekki bátnum eða svo má orði komast hvað varðar mönnun og sérhæfingu inn í opinbera kerfinu. Þannig að þegar og ef ég tæki slíka ákvörðun þá þyrfti hún að vera byggð á gögnum og þekkingu og það það sem við erum að kalla fram. Það var skrifað undir samkomulag fyrir ekkit svo löngu bara örfáum viku síðan samstarf Íslands, Danmerkur og Noregs á sviði lyfjamála og þetta annað sem hefur verið mikið í umræðinni varðandi svona hægkvæmni heilbrigðiskerfis á Íslandi, það innkaup til dæmis á lyfjum hvort að við getum náð eitthvað svona samlæðar áhrifum með því að fara í sameiginleg innkaup með öðrum eða nágrannalöndum okkar eða hvort að sé eitthvað möguleiki á að sleppa milliliðum í því vegna þess að hér eru náttúrulega risastór fyrirtæki sem hafa fyrst og síðast það hlutverk að kaupa inn lyf og selja íslenska ríkinu það. Geturðu sagt mér hver svona hinn vænti ávinningur af þessari samvinnu? Já, við vitum að minnsta kosti það að samvinna af þessu tagi ef ég skrúa væntingarnar upp geta skila umtalsverðum fjárhagslegum ávinningi fyrir íslenska ríkið. En fyrst og fremst fyrir notendur lyfja vegna þess að skattgreiðendur vegna þess að þá erum við að tala það að við séum að fá ná hagstæðar innkaupum og þar með þá að eyða minni hluta af fjármagni ríkisins í þennan lið. Á síðasta árinu 2017 þá fóru 7,5 milljarður í það sem kallaður S-merkt lyf sem eru sjúkrahúslyfin. Á þessu ári 10 milljarðar. Og það er nú ekki flóki reikningsdæmi að sjá ef við höldum áfram á slíkum hraða að auka útgjöld ríkisins til lyfjakaupa að þá gengur mjög hratt á aðra þætti heilbrigðisþjónustunnar eða á aðra þætti hins opinbera kerfis. Mm-hmm. Þannig að við verðum að reyna að stilla saman strengi til þess að ná þessu og þetta var verulegur áfangi og það hefur verið að þessu keft í mörg herrans ár að reyna að ná þessu skrefi. Þannig að náum við skrefi þar sem við ætlum að byrja í litlum mæli á tilteknum mjög dýrum lyfjum og mjór er mikils vísir ef við auðvitað vonum að við getum síðan farið að landa stærri samningum. Þetta skiptir ekki bara máli fyrir þessi útgjöld, heldur skiptir þetta líka máli varðandi öryggi og við sjáum núna að tíðni þessara uppákoma, við sjáum bara í fréttum nánast á hverjum degi að það skortur á tilteknum lyfjum. Og það meðal annars vegna þess að við erum ekki með nægilega trygga stöðu gagnvart innflutningi og kaupum á lyfjum og þegar við förum stillum saman strengi með okkar nágrunum á Norðurlöndum að þá erum við ennþá öruggari vegna þess að þá erum við komin í samstarf með þann þátt líka. Ef væntanlega ef þetta gengur vel, þótti byrja í lítið, þá munið hafa vilja til þess að auka þetta samstarf. Já. Gætu við séð fram á kerfi þar sem að þessir milliliðir sem hafa verið á milli hins opinbera og þeirra sem framleiða lyfin að þeir myndu einfaldlega bara hverfa frá og kaupin yrðu bein? Já, það geti verið hluti af lausninni og ég meina við þurfum auðvitað bara að skoða og taka eitt skref í einu og markmiðið það að þessi mikilvægi þáttur heilbrigðisþjónustunnar sem að er aðgengi að lyfjum sé eins og bestur á kosið. Við getum ekki bara verið með háleitt markmið í heilbrigðisþjónustunni, heldur þurfum við líka að vera með háleitt markmið hvað varðar lyfjamálin og þá þurfum við að fá sem mest fyrir krónuna og það erum við að reyna að gera með þessum hætti. Og sastina hjá mér fyrir rétt rúmu ári síðan og þá voru við aðeins að ræðum svona stjórnmálin almennt og þá sagðirðu að þú var algjörlega sannfærum það að hafa verið góð hugmynd að reyna þetta svona sérstaka stjórnarsamstarf sem núna er við líði að stjórnmálaflokkarnir á Íslandi skulduðu Íslendingum það að reyna þetta. Ertu ennþá jafn sannfærð? Já, ég eiginlega sannfærðari núna, heldur ég var fyrir rúmlega ári. Af hverju? Fyrst og fremst vegna sem nú hef ég reynsluna af því að sitja við ríkisstjórnarborðið og stýra heilbrigðismálunum og sjálf hef ég þegar náð að stíga ákveðin skref sem eru mjög mikilvæg, bæði af því að auka fjármagn inn í kerfið og líka ákveðnum
lagaumbótum sem eru mikilvæg eins og til að mynda þessum lögum þungunarof sem voru mikilvæg. Helbrið stefna komin á loka sprettin og ég mun kynna hana út land á næstu vikum og þannig að það ég bara finn sjálf í mínum málaflokki, finn ég undtalsverðan árangur við borðið, við ríkisstjórnarborðið sem er óvenjulegt, ríkisstjórnarborðið mjög óvenjulegt núna vegna þess að það frá hægri til vinstri, gríðarlega mikil reynsla. Mesta reynslan á Alþingi og hún safnast saman í þessum þremur flokkum sem að núna mynda ríkisstjórnina og það gerir það að verkum að það þarf töluvert til að koma þessum hópi úr jafnvægi og það kannski það sem dýrmætast í stjórnmálunum á Íslandi í dag og hefur verið undanfarin ár og misseri, það það að missa ekki taktin þó að blása móti og stundum þarf maður bara hnýta undir kverk og labba áfram út í rokið. En maður sér það oft vegna þess að mörg af þeim mál sem við erum að takast á við, það sannarlega ekki eining á milli þessara flokka svona allan sjónarhornamálin og oft það hvers konar afgreiðsla á þeim eigi að vera. Takist þið hart á eða er svona komur að segja skilningur við borðið það þessi að koma úr svona ólíkum áttum að það bara svona ákveðið svona skilningur sem ríkir það ákveðið mál sé ekki rætt eða hvernig haldið þessu vinnu? Já, það má ég segja þessi bæði og stundum þarf að takast á og stundum oftast það þannig náttúrulega við vitum nákvæmlega hvaðan við erum að koma og þessi flokkar eru þekkt stærði í hugum hinna en það sem skiptir gríðarlega miklu máli í þessu verkstjórnin. Það að segja að forsætisráðherra sé með augunum á boltanum og viti nákvæmlega hvar núningsfrétinni liggja í hvaða máli á hverjum tíma og vinnusamari forsætisráðherra held ég sé ekki hægt að finna og hún fantagóð í því að stýra þessum þremur ólíku flokkum saman og lægin í því, bæði pólitískt og mannlegi þátturinn líka þar mikilvægur. Þannig að sko það sú sýn sem að Katrín hefur sem forsætisráðherra sem að að leiða málin til lykta í gegnum samtal að láta þau ekki liggja þannig að þau eigi að lesa sig sjálf að leggja til lausnir á flóknum málum og svo framvegis ég hef oft sagt það að það sé mikilvægt að þegar maður í stjórnmálum að skipa sér í hópi með þeim sem að eru þar til þess að leysa mál en ekki til þess að flækja þau og Katrín svoleiðis pólitíkus. Þú sagðir hérna áðan að hérna að umræðan þungunarofið endurspeglaði einhvern uppgang sem þessi stað í stjórnmálum ekki bara á Íslandi heldur annars staðar svona íhaldsamara á tíðum öfga hægri afla. Við erum að sjá svona ásteytingasteina sem dragast eftir þessu víglínum í ansi mörgum málum, hvort sem það hér á Íslandi eða hinu alþjóðlega samfélagi. Og eitt af því sem þessi ríkisstjórn lagði upp með var það að reyna að auka traust almennings á bæði á Alþingi og líka öðrum stofnunum samfélagsins. Það hefur nú ekki beint tekist, traustið mælist minna núna en það gerði bæði í fyrra og árið áður og núna 18% samkvæmt síðustu mælingum. Hvernig eigum við einhvern veginn að komast upp úr þessum hjólfunum, hvernig við að komast upp úr þessari grifju, hvernig á að takast á við þessa nýju tegund stjórnmála sem þú nefndir hérna áðan sem við höfum ekki haft hérna allan í meginströmmnum á Íslandi á undanförnum áratugum? Það mjög snúið og ég held að með því að lýðræðissinnar standi saman það að láta ekki öfl af þessu tagi ákveða umræðuna eða hafa hvítt í taflinu svo má segja með því að við hinn höldum okkar striki og leiðum mál til lykta með lýðræðislegum hætti þá erum við að gera það sem mikilvægast til þess að öðlast traust. Við finnum það hins vegar og að því að þú ert að nefna hér 18% að við kannski náum einhverju hænu feti í því að bæta við traust en það svo viðkvæmt að ein uppákoma á vettvangi stjórnmálanna alveg sama hvort að það uppákoma á einhverum bar eða hvað það veldur því að það hrynur mjög hratt tilbaka aftur. Þannig að ég held að þetta sé verkefni sem að við klárum ekki á einu ári og ekki á fjórum og valla á tíu. En við þurfum bara að halda áfram að halda því til haga að trúa á það að lýðræði sé góð leið til að stýra samfélögum og að við þurfum að gæta grundvallar gildum þar að lýðræðislegum ferlum, að mannréttindum og svo framvegis og halda því á lofti vegna þess að eins og kom fram í þessari umræðu þá var jafnvel
kom það jafnvel upp í umræðunni í, þungunarofið að þar var verið að orða hluti sem að ég sannast sagna hélt að væri ekki partur af íslenskri pólitík en, datt í það að vera það þarna og, þannig að ég á engin einfaldari ráð í þessu. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, takk kærlega fyrir komandi 21. Takk. Við komum hérna aftur strax og eftir auglýsingar.